Rasa ular bulu. Lah daun jambu rasanya sepet, masa daun jambu rasa kare ayam? Mana mungkin? Ngapa? Nah, ngapa? Kok bunyi? Bunyi? Nah kalau bunyi mah barangkali ada musiknya di dalam kali. Nih. Aduh. Enggak. Panggilin. Aduh ya, daun miana ya. Daun miana. Nur, kurang kuat manggilnya, nggak denger dia. Nur. Ya. Orang kalau dengentang. Nur. Nggak ada orangnya. Kekuatan kurang pelan. Nur. Bisa kali tiba main Nur aja sih. Kuat salah, pelan salah. Jadinya serba salah gua. Ya. Nur. Nur, kuat amat balik ya. Manggil orang kayak manggil orang budak. Nur. Nggak ada orangnya, apalagi masak apa kali? Masak ansip masak apa? Emang dia kagak makan? Itu? Aduh, gua berak-berak. Makan gerowak. Makan gerowak, berak-berak. Babak keturunan Nur budak banyak. Itu orang kagak nyetak. Gua datang mari suruh pura-pura nih, jangan pakai macam-macam kelakuan dulu. Bukannya gua pura-pura, tapi gua. Aduh. Itu si Nur. Kok ini bunyi Nur? Gua hancur. Kentut apa merepet begitu? Oh, dia dagang balon. Ngapa nih jangan pakai alasan dah? Ngomong enggak alasan tuh, bentar, gua pengen berak. Gila. Si Nur berak apa ya? Nur! Mendingan begitu. Dia apaan sih? Lagi tanggung juga. Ini gua soek pantat lu nih. Aduh, gua bukan pura-pura. Dipanggil apa lurah lu? Terus gua lagi sakit. Pak Lurah nggak tahu. Dia mah sakit mau kagaknya, penting apa lu kagak datang. Lu nyeksa amat sih kalau gua misalnya. Dulu gua nggak percaya pada sono, pada sono. Bau nggak? Bau nggak? Telur busuk. Aduh. Udah sekarang pokoknya paksa aja. Balik ke rumah lurah. Pokoknya lu datang. Kalau lu nggak datang, gue yang dimaki-maki Pak Lurah. Lah kalau gue berak di jalan gimana? Aduh. Tahan. Tahan. Kan lu bawa kain ganjel di bawah bisa kan? Pasti bawa kurang. Pokoknya sekarang biar lu sakit, biar apa Pak Lurah belum tahu, dia nggak percaya. Uli gua nggak tahan li, aduh. Aduh. Makan mangga. Buset. Bapak-bapaknya butek juga kayak RT nih. Bapak pegang di depan, saya dorong di belakang. Oh, bisa. Nur. Ayo pokoknya nggak bisa. Nggak bisa. Ayo jalan. Ayo. Gua mau. Jalan. Mau gimana? Aduh, jalan, Nur. Pakai sih. Lu mau mati lu. Aduh. Lu mau mati lu. Orang dikit-dikit nangis, dikit-dikit ngerintih. Ngapa lagi digani? Sakit. Aduh, mula. Ngapa? Kan setahu saya juragan kan ibunya dulu kan seperti kayak orang-orang, bukan punya emas soang. Sakit. Emang gua soang. Yang suka main di air tuh bebek. Dan juragan mah kayak bebek kecebok di air mulu. Nongkrongnya gue capek banget, Rin. Capek. Ini juragan, ini yang dipanggil perut juragan namanya pintunya udah dor. Lu juga main ekor mukanya dor, aduh, Rin. Dan soalnya segala sesuatu apa kan ada kelepnya. Kelepnya nutup, kalau nggak bisa turun, kalau kelepnya terbuka, lah itu berarti merocot terus. Sumpah ini. Kelepnya mesti diganti kan. Aduh, Rin, cariin gue obat dong, Rin. Emang? Ke dokter gue tak. Obat mah banyak. Ini kan juragan kan ke kamar kecil mulu, ke WC terus. Bukan kamar kecil, kamar gede, kecil gue nggak muat, Rin. Emang suka kamar gede? Namanya ke kamar kecil. Ngapa? Itu bau deket bangkong. Jorok! Emang gue yang mau dia keluar sendiri, Rin. Tahan apa tahan? Gue udah nahan di atas, yang di bawah nggak kuat, Rin. Iya, kalau yang bawah mau kuat, tahan gitu, tahan. Kalau belum kiu jangan ngekick dulu. Lu kok kiu-kiu, Rin? Gan. Oh, belajar berobat ngapa, Gan? Oh, kalau berobat ke dokter gua takut disuntik. Nih obat begini banyak. Gimana obatnya apa? Kalau ke dokter mah Gan, kadang-kadang bisa disuntik di bor. Enggak, apa? Enggak. Di bor takut. Gua takut di bor gue. Pakai pahat dia non kayak. Aduh, ini obat kampung aja nih. Daun jambu jadi obat. Daun jambu aja, daun jambu doyan gue. Rasanya tahu daun jambu rasa apa? Rasa apa daun jambu? Daun jambu rasa apa? Rasa ular bulu. Lah daun jambu rasanya sepet, masa daun jambu rasa kare ayam? Aduh. Mana mungkin? Ngapa? Kok bunyi? Bunyi? Nah kalau bunyi mah barangkali ada musiknya di dalam kali. Nih. Aduh. Enggak. Panggilin. Daun raya, daun miana ya. Daun miana kan merah-merah. Nah, jadi itu rasanya juga dia lain. Rasa apaan? Daun miananya merah kalau kita peres, itu kan sepet-sepet dikit, tapi mudah-mudahan kan. Mudah-mudahan baik. Gan, tetangga saya kayak juragan juga nih. Sakitnya begini sama. Wah, dikasih daun jambu, sampai seremes juga diminum. Wah, terus dia baik. Mati. Ya. Bohong. Kemana kayak bocah mati mah kan jadi takutin, selalu udah takutin juga mati kalau pada waktunya datang dewek. Aduh. Nakal banget sih. Begini kalau orang nggak punya bini nih, kalau punya bini enak, kalau berak-berak begini, aduh. Bini tanggepin pantas sendiri, aduh. Iya. Lah kayak bocah yang dengeran tetangga malu nih, minum nih. Nah ini nih. Ini daun miana. Daun miana campur sama cacing kalung. Ya nih. Dia masuk dia keluar lagi, Rin. Soalnya di dalam cacingnya ngubek, ada cacingnya kecil. Nah ini kita taruhin yang gede supaya yang gede nanti makan yang kecil kalah yang kecil. Ini bukan apa, Rin? Ini sarang tawon. Ya, tapi ada tawon. Emang ada tawonnya 3. Jadi minum nih, Rin. Ini juragan kadang-kadang begitu sih, obat begini udah. Ada. Oh, berisik. Mules. Lah mules tinggal mules, kalau kata saya mah begini. Dokter ada apa ada, berangkat aja ke dokter kagak berapa duit. Obat kampung aja gue minum. Dulu juga nggak ada dokter, sakit berak-berak baik. Orang dulu bang nggak pakai ke dokter. Kebanyakan kalau mules tuh ya, kan ada kompor. Ada kompor ke dalamnya ada minyaknya. Nah, pakai api sundut. Ya, baik. Nah, masak air jadinya. Udah, gue minumin ini dulu. Aduh, jorok. Emang apa yang lo makan lo? Gua sendiri kagak tahu. Kagak tahu bacang muda lo makan kali ini. Buat si bejat lo. Lu sih bisa begitu doang sama temen bantuin obat kayak sama gue. Bantuin obat apa emang yang berak-berak gua? Lu makannya nggak teratur, apa aja lu gegares. Kayak kalau perut kosong jangan segala apa aja dimakanin, Nur. Kan Pak RT nggak ngerti yang Pak Lurah nih, suruh datang juga. Kalau bener kalau kagak. Ya, tapi kan gue kagak sakit gue. Jangan pakai nangis. Lu anak gua apa? Nyusahin semua sih lu. Semua orang lu seksa jadinya. Bukan gitu. Gua kan kagak sakit, gua pasti udah ke kantor. Iya. Tapi Pak Lurah nggak percaya, Pak Lurah nggak percaya Pak RT. Aduh. Lu mau kemana? Aduh. Ini lu lari. Lu lari lu. Bukan. Mengapa lu? Ya ini mau berosot di jalan nih. Bukan berarti. Banyak macam-macam lu lu. Lu mau kemana lu? Udah jelek lu baru. Main berak. Berak, aduh. Main berak. Aduh. Ya Allah. Main berak lagi. Sur, lama amat lu. Baru kan nongkrong. Baru nongkrong. Buruan lu. Nur, ini gua kemudian masih nungguin lu buang air, Nur. Nur, dikit lagi ya. Potong aja, potong gunting. Emang pun bambu. Cepetan lu, Nur. Ntar dulu. Pak Lurah, oh. Aduh. Potong separuh potong, ntar buat sono-sono lagi. Potong, ntar udah potong gua belah. Lu ribut aja juga lu. Buruan. Mau juga gue yang susah nih. Susah apa? Gue setengah mampus nungguin lu. Cepetan. Cebok, Nur. Cebok lu. Udah. Saya mau ke di mana? Emang lu juga yang terlalu. Udah tahu gua lagi sakit, masih dibawa juga lu. Ini kan.